Nos a cuminsa aña pasa 2023, anto e doel ta eigenlijk pa nos por haci trabou boluntario pa mayornan hunto cu nan yiunan. Pasobra tin hopi trabou boluntario eyfo pero no cu bo haci hunto cu bo yiu. Anto esaki ta algo facil cu nos a bin cune y ta bayendo super leuk. Awe nos tin nos prome beach clean up pa e aña aki. Nos ta nos ta planea pa haci aki dos biaha e beach clean up pero nos ke haci mas otro actividadnan hunto cu e muchanan cu nan mayornan. Awe nos ta total ongeveer 80 hende, 40 mucha y e resto ta mayor. Y tambe nos a haya un grupo di scout, dus teenagers. E idea eigenlijk ta pa nos ta een mas nan muchanan di 4 pa 12 aña, pero nos a haya gruponan cu a acerca nos, nos a haya leuk. Dus nos tin scout tin cu a acerca nos, cu ta muchanan tiki mas grandi tambe. Dus si, nos ta wel, un beach clean up nos ta welcome tur hende. Mirando cu nos ta enfoca hopi tambe riba trabounan voluntario, stimula e muchanan tene nos Aruba limpi, diferente cosnan pa siña e muchanan y stimula nan. Awel el a bay hopi great, bo ta wak hopi mucha, nos tata bo a bisa un di e promenan cu a yega, pero ora cu bo cuminsa wak e muchanan yega e ta mane full un sentimiento mane bo ta satisfecho mirando cu e mayornan cu e muchanan ta biniendo anto cu e muchanan ta echt into it pa tene nos beachnan limpi. Hopi biaha nos a haci di nos mes, pero mira awor aki nos tin basta tempo sin haci algo di beach clean up of nos ta bay casnan di anciano of haci otro actividadnan voluntario, pero e biaha aki ta mane echt un beach clean up bek. Awel pa tene Aruba limpi en general no tira cosnan for di auto, ban bisa bo tin bo bay lama bay cu bo sushi bek cas, anto eigenlijk unda cu bo bay hiba bo sushi bek cas. Awe nos ta na Bachelors Beach. Nos a kies akinan pasobra inicialmente nos kier a hacié na Grapefield, pero nos a ripara cu einan ta basta limpi, anto akinan ta basta sushi, dus nos a haya un otro location cu ta cerca toch. Y e parti aki semper ta sushi, ke men tin trabou, ban pone asina. E inspiracion a bin di mi yu homber, cu a worde inspira na scol door un amiguito, cu a bisa cu e kier haci esey pa Aruba, haci Aruba limpi, haci beach clean up. Anto nos a cuminsa dus como famia, y djey nos a acerca amigonan cu tambe tin yu, anto nos a haci un grupo aña pasa, y djey nan tur cos a cuminsa, esaki ta prome biaha nos a haci e publico, y e reaccion ta hopi positivo. E doel eigenlijk ta, nos kier pa siña muchanan fe chikito pa stima y cuida Aruba. Y no solamente Aruba en general, pero su hendenan y su bestianan tambe. Dus esey ta razon cu nos ke haci diferente actividad pa nan por siña esey desde chikito. E ta mucha hopi inocente, e ta djis haya leuk. E nice ta cu el a bira hopi consciente, hunto cu mi otro yu tambe, cu unda cu nos bay nan kier haci limpi. Dus nan ta consciente, nan no ta gusta ora nan ta wak Aruba sushi. Esey ta algo bunita y esey loke nos kier crea cu e otro muchanan tambe. Nos tin nos Instagram page, Aruba Little Volunteers. Por contact mi tambe na 563 6494. Si kier do mei na e siguiente actividad cu nos tin. Nos siguiente actividad ta bay ta den mei. Nos lo anuncia ora via nos page kico ta bay ta precies. Nos ta hopi agradecido cu nos a haya baki fe Ministerio di Ursel Arends, sorry, Minister Ursel Arends a yuda nos hopi bon. E prome bia cu nos a hacié den grupo nos mes mester riba tur nos saconan, dus nos ta contento cu awor nos a logra cu un baki. Y tambe mi kier a bisa pa mi no lubida, no ta ami so ta forma e grupo, dus nos ta tres mayor cu a forma e comision aki, cu ta Angier Martes y Tahira van Kleef. Tur dos ta jufrou di skol i tur dos ku nan yunan tambe ta meskos un mesun direkshon kier konsientisá nan yunan tambe. Cuida.